Gabos, Tingog Kanbanwaan, Tingog Kanbanwaan, digdi sa DCGB. Challenge ini sa programa aber daw kun so naggatiterex ka suba gud Jerome yaraon ano nagdiretso ano tibaad lamang bata brown out bagangon yan tibaad lamang nagdiretso so dakul bagang nagtetext ka suba gud nagre-react naggustong sabi ho nagantabay sana po nagdiretso sinda ngunya na Biyernes fetsa 8 kan bulan ning Marso taon 2024 Viva Señor Santo Cristo. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos dapat enot sa gabos. Challenge man agad ni Jerome ano? Bata brown out baga. Pero kasubago kadakol baga ano, kadakol ang kuan. Sana nagdiretso aber daw. Ano man ang kasiributan, mahal na Diyos enot sa gabos. Happy birthday sa mga nagbe-birthday ngunyan, special mention sa datitang pag-iribadigdi sa muyang dating chief tech na si kumpadring Erning Borbe kan Borbes Electronics diyan makukuha sa may bitano sa may Riles harani sa food park. Kumpadring Erning, happy birthday tabi sa imo. Nako, si Papa Jerbailon nakikinig. Good morning, salamat. Meron tayo isa. Mahibog ba kasubago daw brown at ano, Jerome? Sana ganun din, ganun din tayo magsama-sama tayo hanggang alas 10:30 tabi ninod to. Mantang naganda na kamukan pangudtuhan. Tingog kan banuaan minaimbitar. Sabayan nindo kami sa paagikan pagbutwa nin informasyon diyan sa luwas. Katuwang Taan News Team and Mega 4 Patrol. Ecstasy. Chief Jimmy, Pading Jim, Kumpadreng Jomar, Kumpadreng Al, asin si Joshua Bino. Henry Mata sa control, o kaya sa manibelaan sa muyang mata sa kalzada. Siyempre, kasabay man dyan sa paglimok-limokan sa muyang interns, hali sa Bicol University. The premier University of Bicolandia. The premier state University of Bicolandia. Hoo-ha! Sa control technical, Pading Nal Baldo in the house. Sa newsroom, siyempre, ang talaga naman walang katapat, walang kapaguran, News Director Mardela. Katuwang Angel Mustaza. Jen Matthew Balyaran, Razel Cortez in the house. Si Surumada yan na istorya lokal, national, international. Walang lusot. Istoryang may sustansya, hindi marites. With Jimos Barrios sa social media platform kan DCGB. Yan po, nung nagkakabarasan nindo sa DCGB News Online, yan ang nababasa nindo Sara Jerome, yan, ay Sara Jimos ang naggiribukaan kasabay si Madam Shia Leron pati ang Mega Force. Ang report sali sa Mega Force Patrol. Madam Shia Leron kasabay dyan. Siyempre, Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po ang sa indong servidor sa radyo, si Pio Fernandez, ang sa indong Public Information Officer ng Bayan, PIO ng Bayan. Meron pang isa, ikaw man, ugmahon ako kay ni, dua, listening tabi while on board at Tabaco City. Kumusta na po ang panunumpit na naman kan mga inchik sa satuya pong mga kababayan naman. So sa West Philippines ito. Good morning tabi digdi sa kay 0882. Harain na ba itong sa kadakol ka sa bago nagtitext, nagre-react? Nata ba yan? Pigi daw kuman kamo. No. Ecstasy. Extano. Nagiulok ba ya si Angel kaining bareta niyang alas 9? Yan. Tigdadangog kuman ide
ikinahadit da ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas an padagos na naglulubo o nagdadakol ng bilang kan mga kababaehan na naglalaog sa pig-apod na sugar dating. Garumahamisyon sugar dating, dakuldaan naglalangkaw ang numero. Sabi ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, minalaog da sa araw ka na relasyon, sugar dating. Sigon kay Brosas, sa sayang privilege speech, maabot dada sa poko mas o menos 250,000 ang pigapod na sugar babies kanakaaging taon. Sa sayang report, nasa 1/3 sa mga ini umaabot sa 83,000 mga estudyante. Mga estudyante Mantang 44% umaabot sa 110,000 mga babaeng daing trabaho. Pig sasabing ang sugar dating iyo ang pakikipagrelasyon kan babae sa mas gurang maedad na sa saiya para magkaigoning sustento o regular na makaresibinin kwarta dahil sa sobrang kadifisilan sa buhay asin kawaran ning oportunidad. Harog pala ng kang Adi Jerome. Iba yung sinasabing kung may yung sugar baby, yung mga so mga babae. So mga lalaki, ano nga pud kay to? Sugar daddy. May aram ka mo kaantabi. Minalaog na sa nadakaan sa arog na relasyon, padingnal, minahanap ka sa mga medyo maedad-edad na, na makakasustento. Ano daw ang nagkakama natin? Di padingnal. Dakulo na daa. Masobra sa 250,000 mga sugar babies. Yan. Gari igo kita kaanin easy minalaw kan sa araw kay na oportunidad. Basta da isa nagayod padingnal magkadarakop adi. Ay, dako tabi Ngunyan, well, it's happening. Yan baga sabi ni Representative Brosas, alagad at one point na may nag-text sa tuy, hilingon ta. Baka reaction ini sa tuyang tema adi. Familia Bayna diyan sa Buena Vista, maray na aga tabi diyan sa Indo. Nagiling na sina sa FB Live. Good morning palan sa mga nakaantabay diyan sa satuyang Facebook DCGB News Online. Maray na aga hale sa Republika kang Pilipinas. Sain man kamo sa napartikan kinaban. Na may naririparo ini bagang nagpapara tiri no ining mga progresibong grupo, yung progressive bloc sa Kamara de Representantes adi. Day ka mong naririparo sa inda. Seldom bagang makahiling nintama padingnal seldom na makahiling nintama sa tuyang gobyerno. And pag minatirindog po sa Kamara de Representantes, lagar to permian sa indang pahit. Pero, pagkatapos kayan padingnal, dai kitang nadadangog, hale sa mga grupong ini, as in dai kitang nahihiling na aksyon, hale sa mga grupong ini, na masolusyonan kung ano ang solusyon ninda na naiisip asin gigibuhon tanganing itong diferensya na nahiling ninda sa gobyerno mawara na. Dahil mabaga padingnal pambihira. Pagkatapos nila magplatika, tapos. Arog ka ining
pahayag ni Gabriela Party List Representative Arlene Brosas, tama yan, valido. Pero, with all due respect, Madam Representative, ano po ang sa imong naiisip na pwedeng gibuhon nindo bilang mga lehisladores na lay tanganing ining mga nakikipagrelasyon sa mga maedad na dawa sa mga sugar daddy may agom pipatulan por dahil sa pangangaipo sa pagbuhay-buhay. Ano an sa indong naiisip na solusyon sa pagikan paggibunin lay tanganing matapos na ang problemang iyan? Wara mabaga, nowhere digdi sa satuyang kunyan sa baretang ini, nowhere na ipiglatag sinda na unipo ang gigibuhon ming aksyon tanganing maresolbera na ang problemang an sa mga kababaihan na iyan nakikipagrelasyon sa mga maedad ng may agom sugar daddy tanganing masustentuhan sa pagbuhay-buhay ninda dai na mahulog sa arog ka na sitwasyon. Mabuhay man ning may dignidad. Bako pa ding nal, wara, pagkatapos, araw ka na sa indang pattern eh. Kung dahil nindo narereparo, araw baga kaya ng pattern ninda? Dai kitang nahiling na gigibo ninda. As in, imbes, ang kadaklan pakaan, titinohon pa sa gobyerno, dahil man ngayon nagiginibo sa gobyerno. Bako, dahil man ngayon nagiginibuhan sa gobyerno. Oh, pero, paha kita, ano mampuan sa indong magiginibok? Manunggod kayo ni, pagkatapos nindong magplatika, pagkatapos nindong tabugaon sa kakulangan kan gobyerno, ano po ang solusyon nindo? Yan. O pareho man kasumay mga maralida aduman sa Manila na pigo kontra so chatsa. Dai man nga yan makaresolver kang problema tangon yan sa ekonomiya, pati so DepEd baga dahil man makaresolver sa kakulangan kang paratukdo. You cannot easily equate mananggad iyan na chatsa yung economic provisions. You cannot easily equate it and you cannot easily expect na overnight pag pinasar iyan sa Kongreso asin sa Senado na economic provisions na babaguhon diyan sa konstitusyon, as in inaprubaran kan sa tuyang kitaan maaprobarkaan sa paagi ng plebisito, mariresolbira na yung nakakulangan ng paratukdo, ng gabos. It cannot be done. It is not an overnight romance. Mapuon pa sa nakita. Bako, do not equate tulos-tulos ining mga problema sa chatsa. Tatalagang dahil man yan in the immediate mariresolveran pa. Mapundar pa sa nakita. Bago pa ding mapundar pa sa nakita once na mahali na yan, tibaad lamang so ekonomiya ta magluwag-luwag na pag nag-asenso ng ekonomiya, gustong sabihon naglalangkaw an koleksyon kan buwis, tadakol an mga kapitalistas na digdi sa satuya na hali sa ibang nasyon, ma-invest nin billions of dollars para sa mga pwede nindang ibugtak digding negosyo na tutugutan kan lay, mabayad an padingnal ning buwis bako. Pag nagbayad ning buwis, dagdag na kita sa tiendahan ta, sukaban kan gobyerno. Pagdagdag ang kita, dakula ang dilensya, pasimplonta kan tiendahan, dakul an mapapadalaganan tamay makukua na pangtusto sa pangangaipo, sa edukasyon, sa agrikultura, sa defense, as in iba pa. Then and only then, dapat iyan ang marilisar kaining mga nagkapara butubot na andyan. Sus Mario Joseph Bayadi. Paano hunta dawaan? Kunyan sugar daddy. Sige. Ay, opo, kumpadling Joma. Sige. So, yan po tabi ha. Seldom kitang kunyan. Seldom kitang makadangog. Anon solusyon
Pagkatapos kang tabugan, anong solusyon? Oh, sige. Morning pa di, sabi ni kumpadring Noel Manalo, kung may sugar baby, mga lalaki man na may edad na, dapat sour baby man ang apod, tamaalsum na. Kumpadring Noel, Diyos maray na aga tabi isay mo. Kumpadring Al, standby mo na tamay notisya si kumpadring Jomar, tibaad mag-apod na, iyong i-priority ta, may interview daw siya, naka-connectar na tabi. Kumpadring Al, day pa, sige. Ilawag tango na si kumpadring Al Armario, ano? Yan, day pa man. Sige. Ilawag tamo na si kumpadring Al Armario, may mga istorya na kita diyan sa luwas. Kumpadring Al, Diyos marhay na hap. Al daw, go ahead. Salamat, Daddy. Daddy! Pero ding sugar. Dahing sugar, daddy sana. Daddy. Daddy, mamison. Oni bagada 250,000 sugar babies. Yan. Grabe, ade. Grabe. Sige. Anyway, pade, sufficiente and sugar kan provincial government and budget para sa Magayon Festival. Yan. Ngunya na Mayo. Sa informasyon ni Dorothy Collier, ang pamayo ka na provincial tourism sa Kapitolyo na more or less mga 25 million ngunyan. Yes. Ang budget kang probinsya na nakalaog ini sa AIP o Annual Investment Program kan Kapitolyo. Kaya daing problema pag-abot sa budget kan Magayon Festival, maski na dakol ang mga programa o kaya mga events na pwedeng ilaog dahil nga ni gusto kan ni Gobernador Atty. Grex Lagman na maging bongga ang Magayon Festival ngo niya na 2024. Kaya dyan ang pag-inject man kan faith tourism na yun gustong may promoter kan probinsya. Kumpara sa mga inot na taon, kaiguanin budget way back 2019, mga 17 million man sa budget sa probinsya. Last year, nagabot kay nasa 20 million. Kaya ngunyan, na yung problema na probinsya pag-abot sa mga aktibidad kan Magayon Festival dahil nga sa sufficient ang budget, more or less mga 25 million na nakatagama dyan. Ang problema sana kung brownout. Yan, kaya subareta mo baga kasuhapon na pinag-coordinar man ni Governor Grex sa Aleco na siguruhon man lamang na mabawas-bawasan ang brownout comes Magayon Festival. Dapat manta, yun man talagaan pangapodan man kan Gobernador na sana maging ready man ang Aleco pag-abot kan Mayo dahil nga iyaon dyan ang mga highlights kan Magayon Festival. Sige, 25M ha, kumpadring Al. Yes, more or less 25M. Budget. Yan. Sige. Yan, na informasyon tabi, pati, halay sa Capitol, Al Armario. Thank you. Salamat kumpadring Al, halay dyan sa Kapitolyo Provincial. Informasyon na nakuha kay Primay, kay Dorothy Collier, kay Doti Collier, ang sa tuyang Provincial Tourism and Cultural Affairs Officer. Si Madam Primay, si Primay na Dorothy Doti Collier. 25M more or less yung budget ng Magayon Festival nakasabay sa annual investment plan or program. Sarong report bago pa kita mag time check, kumpadreng Jimmy Chief Jim, good morning. Yes, salamat tabi padi maray na aga sa mga paranta bayaw kita ngunyan digdi sa police headquarter sa Ginobatan dahil anta drug den na dakop kaso hapon sa drug by bust nasa pat session da ini na may apat pang pagiriba makakaroon niya nawawara kumpadreng Jimmy ang niya to ngunyan tabi pa di si
Police Lieutenant Armando Ribali, Administrative Officer, and at the same time PIO digdi sa Banwaan kan ginabatan sa ginabatan MPS. Sir, ay na si Sir. Ay si Police Lieutenant Armando Ribali sa trabisya ini kinundo sir kaso hapon na bypass operation. Yes, oo. Sir, si PIO po pati PIO sa angkor sa DCGB. Ano ini bypass nasa station itong grupo. Bali ang pigkondisir kan PDEA 5 kasawa yan ginubatan ng PS taro kung bypass operation, and then during bypass na abutan po kan na nagkakaigwa ng past session, so itong mga nasabing arestadong mga personality. Mga taga-sain po ito, sir. Gabos man po sila mga taga Barangay Trabisya kan ginubatan albay. Oo. So ano ini, yan nagsusuro circular, dakulang grupo ini? Base sa information na pigano kan PDEA, yan mas na sila nagkuhan sa area yan. Tapos di man masabing dakulang grupong ining kuan nita. Halos mga taga dyan mas nasinda. Wala pakita sangon yan pig hagadan pang impormasyon ng ang mga itong mga taong ito kumagaskuhan na pigpapaagi sa tactical interrogation tanganing makuasoy mo pang mga grupo nila sa Ribani na kunigwaman. Joint pala nining operation ka na PDEA and ginabatan ng PES. Dakul po sunako and piraso kantidad? Base po dito sa kuan record, nag-abot po sa 15.3 grams na ayo po ning kantidad na maabot po sa 103,000 pesos. Idakula. Okay, so ano ini mga dating nasa lista during the time na panahon ni dating presidente Tigong, nasa lista na ini sa tukhang. Ini po sir mga bago, wala po ini sa mga sa dating listahan na kuan, mga bagong mga identified drug personality. Oh, I see. Pala nini pade ngunyan. Ano sir, outro na ginubatan sa nagiging bagsakan pagabot sa droga? Sa ngunyan po data po masabihan ta, yan po mga kinbagas po mga bana-bana ang mga kuan, wala po kitang konkretong informasyon o kaya ebidensya na digdi talaga sila nagbabagsak. Kumusta mo nito? Pagabot sa mga barangay, ano ini naghihiwas o sudati man sana? Sangon niyan po masabit ang sudati man lang kuya, minsan na nagbabawas sa ang pigigibo po kan ginubatan ni PS kasabay po ang PDEA, talagang porsigido po na dakupon saka papreventaran kumbaga sa malesen saka mapundoy ning paglakop kan ng illegal na droga. 44 total na barangay kang ginobatan, pero drug free barangay na project din. Basta po ang natatada na lang po sa panig papapugit ang mga dosi na bako drug clear. Ang trabisya drug clear niya. Ang niya na day pa po Day pa drug cleared. Day pa kaya pala nigwa. Okay, so yan tabi pa may pahabol katabing paapot pa rin tabi. Negative naman kumpadre, very comprehensive na yung kwan. Pero not unless kung gusto nilang pangaranan yung mga personas. Gari sir, day po pwede sir na pangaranan itong kanta. Sagod mo niyan pigano sa pabagasin ng mga suspitado. Angat day po napapatunayan na sa korte. Difícil po pangaranan itong mga tao nita. Pigano mangyari, so right din da. Iyo mangyari, pig-consider ta. Ano itong drug den, kumpadre, tabi sir? Ano itong drug den? Parang parang negosyo Parang pwesto yata yun. Iyo po nga niyang na-monitor ka na kan kapulisan sa PDEA na ito nga ni pigigibo na ning duma na nagtatransaksyon, duma na nagpapastesyo.
Sige, sige. Okay, para sa karaman kan na mga taga-Antaway, so dahil ano ang drug din, sir? Ano ang sistema gani? Ang drug din po, yun na po yan. So, bali, dyan nagigibo. So, yung baga sa kuha na dyan Nagsisingot. nagpapatisasyon, dyan na po pigigibo sa transaksyon, dyan nagbabarakalan. Kinbakan, dyan na po yung baga sa kuha kan mga drugs. So, Tingi-tingi. parang nagtitingi-tingi, nagkuha ka na ng mga illegal na droga. Yeah. Mga Dracula, pigpapasara dit para maibenta nila sa pa. Roger. So yun, haloy ng kuan ini nagkaigwa na ningira sa droga kan panahon kan dating presidente. As of now, the same pa magirara yung problema pigampang ka na kapalibutan sir? Yung ani po ang kuan, maski makusog sa pinaigting ang kampanya ta, siguro manggilay nagruluwas sa mga baguhan ta siguro po sa kinbaga sa kuan easy money ang kuan in digdi. Negosyo ng pigigibo. Buda hararom ang pundasyon. Dai na tingkog ning maray. Hararom na maray sa pundasyon. Iyo po ang kuan. Dahil nakakalutan pinakarot. Pinakawagatawa sa inang ngunyan sa itong mga suspect. Sa ngunyan ito po nasa kustodiya po PDEA 5 itong mga suspectado. For kuan ito filing For filing of case po. Bali po dakol-dakol kaso ang panguninda dahil po duman sa kuan sa ginibo nidang krimen. Okay. Thank you so much, sir. So yan tabi padi si Police Lieutenant Armando Riba. Naggawa wantrang high na pala ni kasara no. Di pa nagluluwas. Si Police Lieutenant Armando Ribali, administrative officer, and at the same time siya an investigador, chief digdi sa Ginobatan MPS. Congratulations PDEA and sa Ginobatan PNP sa panginginot ni Chief of Police Police Lieutenant Colonel Arnold Rional. Yan tabi pa sa to yung mga dagdag na informasyon. Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat Chief Jimmy. Oras Pilipinas 9:34. An oras hatod sa Indokal, Pilipinas. Para healthy lungs, pa-check ka langs. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Red Horse Beer, lakas ng tama, pero di wasak. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid, it's liver or lover. Boys, Nor Broth Cubes. Gawing meaty sarap ang tinola with Nor Chicken Cubes. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya. Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. Inihahatod sa inyo kan Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa Indo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Nong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Nong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Nong Speed Shop, punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na, dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice kat ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat to gawang Pampanga. Osyo siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat-hadog, sure nakikita ka best. And Kuya Nongs, you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay, halina tayo mga best. Nongs Me Shop is located at Market Site, Kapantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nongs na kita, nakabarato ka na, makita ka pa. Anong asing
asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinat na taba. Asim kilap ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na love namin. Extra rice pa! Knorr! Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom ng tutulong sa pagwala? Mag-Red Horse Beer, magwasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak sa katutak sa pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala, inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama, lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong. The number one, pinito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ako si TB. Akala niyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1,000,000 Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise, at kumain ng tama. At syempre, konsul tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Pacheck ka lang! Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pacheck ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alim. Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. May tililam na manghanap? Uy, gutom yan. Pag Friday na, let's eat munggogo with no pork cubes. Pampasarap ng todo. Pag Friday na, let's eat munggogo. 1 kilo pork, sarap in just 1 cube. Pag Friday na, let's eat munggogo. Munggogo. Munggo Fridays for life. Pag kumpleto ang tropa ko, ang inuman, pwedeng kwela. Pwede rin madrama. Iba-iba man ang klase ng inuman, basta may Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Tanduay Light, gaan ang may kasama. Drink responsibly. Sa Tanduay Light, magaan ang tama, pati ang samahan. Drink responsibly. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Knorr Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Knorr! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa. Knorr! Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama, pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Tara na, sabay ka na. Tara na, saan ka ba pupunta? Maraming mabibili sa presyong abot kaya.
Huwag magalinlangan, huwag mag-isip. Shopping need not be expensive. Yashano Mall. Yashano Mall. Yashano. ABB Catering Services. Affordable, elegant, trusted for years. AVP Catering Services. Through the test of times, AVP opened their doors in every life celebration. AVP, through the test of times, we have served you at your own home. AVP, through the test of times, we open to-go meals to bring home to your family. And the rest, we will give you the best. ABB Catering Services. AVP Catering Services is here to serve you from delectable Bicolano and international dishes to a beautiful atmosphere of our function halls. Perfect for all kinds of celebration. For reservation and increase, call AVP at 0926-970-1851 or at 0918-735-4008. Email us at avplegazpi@gmail.com or visit us along Imelda Rosas Avenue, Legazpi City. Follow us on Facebook. Daming gusto ako mawasak. Bakit iinom ng tutulong sa pagwala? Mag-Red Horse Beer, pamwasak. Ang bilib sa sarili, wag ibagsak. Ang galing, ang dapat itulak. Wag padala sa daming talak. Hayaan mo silang pumutak sa katutak na pangarap, wag i-park. Wag wasak, maniwala, magtiwala, inumin ng tama. Wag wasak, tayo, sama-sama, lakas ng tama, pero di wasak. Red Horse, extra strong. The number one, beer ito ang tama. Drink responsibly. Balik-balikan ng swabing astig. Tamang astig. Lakas ng tama pero di wasak. Red Horse Beer. Drink responsibly. Kainan na! Tinola na! Tinola? Wala namang lasa. Tinolang matabang kulang. Dagdagan ng Nor Chicken Cubes! 1 cube lang. May rich flavor pa. May sarap ng isang buong manok! Na matagal na pinakuluan. Nor! Sarap ng tinola na miti sarap. Sarap pala ng tinola. Ang miti ng lasa. Ma, extra rice pa. Nor! Kapag napapasarap ang kwentuhan, napapasarap din ang inuman at pulutan. Pare, hinay-hinay lang. Baka hindi lang ikaw ang may tama. Pati na rin ang atay mo. Practice moderation and a healthy lifestyle. Isama pa ang pag-inom ng Liver Aid Silimarine Capsule. Ang Silimarine extract mula sa halamang milk thistle ay may antioxidant properties na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng atay. Mabibili ang Liver Aid sa mga leading drugstores nationwide. Be a liver lover. Boy, mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Nay, ibang klase ka talaga magmahal. Lahat ibibigay mo. Kahit kulang ka sa tulog, parang hindi ka napapagod. Lalo na pag nagbe-breastfeed ako, lagi kang nakangiti at masaya. At sa pagkain ko, ingat ka na maayos ang binibigay mo. Nay, salamat po sa tiyaga mo. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan.
Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap basta may Knorr Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinat, meron ka ba? Asim kilab ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Knorr! Pagpabalik-balik ang hilab, pangangasim, at sakit ng tiyan, baka hyperacidity na yan. Hyperacidity? Target the acid with Kremel S tablet. Hyper bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Parang kasing bilis ng commercial na to. Mag Kremel S tablet na. Unilab yan. Aluminum hydroxide magnesium hydroxide simethicone is the generic name of Kremel S. If symptoms persist, consult your doctor. Maginhawang araw! Dimples Romana po. Uy, Dimples, andito ka rin. Salamat sa pagrekomenda mo dito sa Generica Drugstore, ha? No problem, Nay. Musta lang pakiramdam nyo? Maginhawa na. Salamat sa maalagang pharmacist. Nabigyan ako ng generics kasing bisa ng dati kong branded na gamot. Pero sa presyong mas abot kaya. May libreng konsulta pa with their partner doctors. Kaya damang-dama ko ang ginhawa dito sa Generica. Yan ang ginhawang Generica. Ramdam sa lahat ng Generica Drugstores nationwide. If symptoms persist, consult your doctor. Pag ginhawang Generica, damang-dama. Sa Generica Drugstore, tara na! Sa Generica Drugstore, dama ang ginawa. Yan ang ginhawang Generica. Ako si TB. Akala nyo ba tapos na ako? Andito pa ako at 1,000,000 Pilipino pa rin ang pinapahirapan ko. Pero kaya namang iwasan ng TB. Simple lang, tumigil sa paninigarilyo, mag-exercise, at kumain ng tama. At syempre, konsul tayo sa eksperto, ang primary care provider mo. Check ka lang! Isang paalala mula sa Department of Health at USAID. Pilipinas, para healthy lungs, pa-check ka langs. Magpakonsulta na sa inyong trusted healthcare provider. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Check. 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog Kanbanwaan. Diyos maray na aga tabi amigong King Reginaldo. Nakaantabay sila dyan ang familia sa Bangkirohan sa pagikan AM Radio. Yan, good morning. And digdi sa antabay man sa tuyang DCGB News Online. Acknowledge natin para matawan tasindaman ni rekonesimiento. Asaan na ba yun? Ito, sandali. Medyo mabagal lang ng konti. Ayun, si Ugon mo. Sabi ni Boy Oyak, willing to sponsor 2 sugar babies. Tigsaro kita, Serpio. Sus Mariones. Si Leandro Navarro Hianan, good morning mantabi sa imo. Analiza Manzera Miliano, shout out na tabi sa mga taga Jovellar, ang mga taga Barangay Calzada. Yan. Tapos si Rosemary Magalona Abion, maray na aga mantabi. Joyos Magalona Valenzuela. Good morning po, pabati man po digdi sa mga taga Rapu-Rapu Albay na permi nakasubaybay sa Indo. Yan. Sana po ini man nagkabarasa ta, yaraon pa po kamutabi. Tango niyan ta palang ininakon yan na acknowledge Uy, si Madam Rosa Betis from Malate, Manila. Sumaray na aga tabi sa inyo dyan sa Malate, Manila. Pag narurumduman ko ang Malate, maray na lugar yan ang Malate. Good morning da sa Gabos, Malate, Manila. Di, sige. Utronta po ito, So, kasubago na dagog diduman kay VP Henry, buda kay Andy Mar.
Daing katotohanan iyan na nagsisirkular sa Facebook, sa social media na fiesta official sa nag-adang-adang na Marso 11. Dai po ni arog ka na deklarasyon an Palasyo Malacanang. Tultulon nga niya to ang pagkunyan, ang paggamit kan resources niya to. Aram nindo kumpadreng nalbaga, kitang mga Pinoy, igwaning kunyan, igwaning kakayahan, igwaning nagakanigong skills, talento, sa kung ano man na bagay. Kaya lang paminsan, gigamit kang pira sa kabuahan, ano padingnal, natadawaan. Sa ibang mga lugar, dahil mang kayan, sa ibang nasyones, dahil mang kaan, tabi. Gigamit din daan sa indang wisdom sa karahayan. O, digdi sa satuya, ilingana. Diyan sa nasa first district. Naglakop naman so bareta baga ni pading Jomar kaso hapon. So nang tutok-tok ta mga 10 oras ning pangbanggi, mang tutok-tok da sa mga residensyas ta manggagadan. Gun mo ana. Sige ang poros, sige ang share, sige ang iristorya na ta man daw ta igwa kita nin arog kaan ade. Pero once in a lifetime padingnal binabuta daw yan sa dalagan kan sa tuyang komunidad ano. Sabi ko nga ni iba kaso nakaaging aldaw, kaya itong mga panahon, dahil pa kan cellphone, dahil pa kan mga Facebook na yan, dahil pang cellphone nga ni, naglalakop man istorya na may aswang padingnal, naglalakop yan. Once in a while, minabutwa yan, inda ko kung natural na phenomenon iyan, o natural na dalagan talaga kan sa tuyang sosyedad na may minabutwang arog ka na, kikagat man pa di paminsan, bako nga ning paminsan, kikagat kan publiko. Mas lalong nagnganaan with the advent na ini kan sa tuyang social media, internet, Facebook. Minalakop tulos, tiwi, malinaw, bakakay, malilipot. Yaon da so nang gagadan, so nang tutok-tok. Sabi nga ni kan mga pulis, otoridad, kung magadanan, dainan matuktok. Ang pag nakabasa man, ipopost man, may nadangog na may nagtuktok sa katan, 10 oras, buto nga nagtuktok na nga yun nagayod nga ito. Irikmat na nga kita, sus Mariosep naman o. Yun na nga yan, maray na maraot ini sa tuyang technological advancement. Kanun talang, gamiton talang tabi sa tama ta. Harayoon kita mga Pinoy sa ibang nasyon na kung pag-isipon. Sa tuyang mga tali, nangingibabaw, tigagamit, puwera de los ubos sa, yun na nga niyan. Bako man kapaki-pakinabang, kundi sa mga bagay-bagay na ikikaulang lugod ka sa tuyang oral daw na pagbuhay-buhay. Yan. Dahil magparaturubod-tubod tabi yan, na yaon dyan sa first district, na o yan na nga may nang tutok-tok na nga tamang gagadan. Man, dahil katotohanan kaan pagkatapos, so, nang kinidnap. Di ba kayo ito padingnal, narumluman mo? Ay, gabaga dyan. So, kinidnap na baga yun. Security guard. Ay, nako. Dumandaan na dara sa Pasay ba yun? Kung sa inalugar, Pasig, sa Manila. Magparecord na duman sa polis. Kadag birepikar sa polis. Wara man. Anong minalaog daw sa isip kan mga nagigibukan arogaan? Pure plain attention seeker or watabe? Minakaw sa lugod ni alarma as in pagkatakot sa kan sosyedad. It's not good, tabi. O di paano, mabareta mo na si Angel na alas 10, buda may mga hanap buhay kita. We will be right back. Ipinapa-easy Canalbay Electric Cooperative na paramiantas na i-defer ang nakatalaan na mangyaring District Elections 2024 sa mga minasunod na distrito. District 2, nasakop ang siyudad ng Tabaco sa maabot na Marso 16, 2024. District 5, sakop ang Albay District asidma nito sa Marso 16, 2024. Asin ang District 8 sa Ligaw asin Uwas sa maabot na Marso 23, 2024. Mantang ang District Elections 2024 sa mga minasunod na distrito malalawos. District
District 6 sa Kamalig, Asindaraga sa Marso 16, 2024. District 7 sa Ginubatan, Uvillar, Piuduran, ang District 9 sa Libon, Pulanggi sa maabot ng Marso 23, 2024. Antabay lang mga kaaleko sa mga masunod na anunsyo dapit sa samong District Elections 2024. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex. Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mamis, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Adrian Salceda. Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulanggi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabas siya kan masa. Alcalde kan Pulanggi, Mayor Nonoy Kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matitra. Banuan kan Pulanggi, kay Mayor Nonoy Kap. Kitang mga Bicolano, uragon, sabay-sabay manan mga kadipiselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak o may kalintura, discarding uragon ang kaipuhan. Discarding Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tino, kunin mo nga yung salamin ko sa estante. Wala naman na. Gamitin mo kasi mata mo. Mahirap pag nagkakaedad na. Makatutulong ang lutein na nagbibigay ng proteksyon sa retina ng mata. Lutein na nasa Optin. Sa araw-araw na pag-inom ng Optin Lutein Capsule, may karagdagang nutrisyon. Sabayan pa ng tamang pagkain at exercise, malinaw ang pakinabang. Nakita mo na. Ang alin! Naku po, malilimutin pa. Optin, kitang-kita ang kalusugan. Ang Optin ay mabibili sa inyong suking drugstore. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Oh, padi, natak ka nag-iidali. Uni baga padi, nakagat ki ayam si Nunoy, maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Tama ka padi, dapat na magpabakuna. Kung makagat o makamrot ka kiayam o ikos. Taan rabies, daing bulong. Asin nakakagadan, kundi maagapan kitamang pagpapabakuna. Iyon ang padi. Kaya maduman kami sa Ravax Animal Bite Treatment Center. Nasigurado ang proteksyon laban sa rabies. Asin pinagkakatiwalaan kan gabos. Sa laog kan lampas 5 taon. Barato asin abot kaya, ta 700 sana. Sigurado ka pa sa kalidad asin serbisyo. O sige na padi, tamado mana kami sa Ravax para mabakunahan na sinunoy ko. Maging bakunado at siguradong protektado sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Siguradong alaga ka dito. Available man ang iba pang vaccines. Aron kang tetanus toxoid, flu, pneumonia vaccines, asin iba pa. Ansaing ng clinic bukas, Lunes, Sundo, Sabado, pun alas 8 sa alas 5 ng hapon. Ang Ravax Animal Bite Center makukuha sa ground floor kan R&R Suites, W. Vincent Street sa Gbin, Legazpi City sa Inutan Sana, kan Ape. O mag-apod sa mobile number 0917-104-4591. Ang Ravax Animal Bite Center, Iguaman and Branch sa Tabaco sa Inutan Sana, kan Ziga Hospital asin sa Sorsogon na makukuha sa Barangay Piot, Sorsogon City sa Hampangan kan Card Bank. Bukas naman ang pinakabagong branch kan Ravax sa Ligao City na makukuha sa second floor AG Haushan Building, San Lorenzo Street, Gilid, Ligao City. Haranisa na sa St. Stephen Protomartyr Parish. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. Alas 10:01. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta oras-oras.
Suportado ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang 6 na bulan na suspensyon kan 139 opisyal kang National Food Authority o NFA na may kinaraman sa maanumalyang pagpabakal ninsaray na bagas kan ahensya sa nagkaperang rice trader. Sinabi kan Presidente na issue sa NFA da isa na nagtataririk sa maanumalya asin palugi na pagpabakal nin bagas kundi parte naman sa pigibong proseso nin daing pagturog kan NFA Board asin wara nin basbas gikan sa Department of Agriculture asin nagkaperang miyembro kan gabinete. Ang aksyon kan mga embelto na opisyal patunay na pigbabaliwala ninda ang mga proseso asin ginibong shortcut para sa indang pansadiring interes. Yan ang pangalas 10 na bareta hali sa DZGB News Base. Ako po si Angel Mostaza. Ang mga baretang ini hatod sa indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Yum! Ang choice ng barkada ko. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silymarin Capsule. Liver Aid. It's liver or lover. Boys, San Miguel Pale Pilsen. Sarap, laging kasama. Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nagaako na nin mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification hali sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na ang aplikante sa rong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID asin latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini, otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt-hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan ng accomplished application form sa ALECO Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka-ALECO. Natatabang na poong baga ito Sinda kita ika ako Bicol Na matita ang totoong serbisyo Hanggang ngunyan ako Bicol lang sa puso ko Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso May mga scholar na nagkaigwang trabaho Kadakol na mga naginibo Lalo sa mga para o matios na pamilya pa Senior citizen asin kahobenesan yan ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Aray. Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Anong asing kilig sinigang mo? Pork! Chicken! Fish! Kahit ano, mapapakilig ka sa sarap. Basta may Nor Sinigang Mix. Made with real sampalok and seasonings for your asing kilig sarap. Kaya sabaw pa lang, ulam na. Asim kinat, meron pa ba? Asim kilab ng pamilya. Asim kilig, gusto ko pang kumain ng sinigang na loob namin. Extra rice pa! Nor! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa.
Hello, Manay Jody. Oh, may kalentura ka raw. Iyo po, kulog pati kan payo ko. Daiman kaya nag-aser sa bulong ko. Padalan kita ng Biogesic. Magaling sa sakit ng ulo't lagnat at iwas pa sa posibleng side effects. Oh, salamat po. Yan ang Biogesic. Jody Santa Maria po. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is a generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Tingog kan banwaan. Pio Fernandez. Sige, tabi, bolta na kita sa programa na Tingog kan Banwaan. Good morning dyan sa tuyang parokyanos man, hali sa okay, paradangog dyan sa Catanduanes, tabi ano. And Happy International Women's Month man tabi dyan sa gabos na mga kababaehan. Yan, said man na lugar. O, bisita tabaga di ka nakalis na Martes yung kunyan. Yung DSWD sa kunyan sa istasyon kada Martes yan natukar ito so mga leyes na minaprotehir sa derechos kaya minataoning protehir sa derechos as in intereses kan mga kababaehan tabi yan. Good morning pala kay Dr. Chris Gianan. Doc Chris, good morning, the best man na sa tuyang barkadang mga doktor sa medical community. Yan, sa Dr. Chris, mga kamatean, internal medicine, the best ini, diabetes, yan, high blood, yan ang mga blood sugar na yan, cholesterol, as in iba pang kamatean. Dr. Chris Gianan, dyan sa Daddy's Angels, sa may Aleco. Okay, Dr. Philip Roman, kumusta man tabi, Doc Philip? May makamatean ka mo sa alunan, yan tabi. Dungo, sagkod talinga, ENT, ear, nose, and throat. Yan, specialist na tabi yan. Napakagaling sa iyang serbisyo, buda ekipahes. Garuman sa naika na sa Makati Med. O kaya St. Luke's. Sa tuya na mga amigos yan. Good morning. And after listening sa Indo tabi ng amigo niya tong nasa medical community. Siyempre si Doc Ophel C. Siyang din kan Bio College of Medicine si Doc Ophel, di ba? Yan. Tapos si Doc Julie so sa iyang agum ang ngaran Julie. Pero lalaki po iyan. Anagum si Doc Ophel Yan. Good morning diyan sa Indo sa Ibalong Medical Center. Kumusta diyan sa Indo? Sige. Diretso na po kita kan mga pag-orestorya pa digdi sa lado lokal. Pinaghalatan na lang tabi kung igwanin mangyayaring kunya diyan mayor na trabaho na physicalmente sa People's Park. So istorya tabaga na manungod diyan sa People's Park diyan sa Boulevard. Taigwan ng desisyon ka ng korte na daining sabor, daining sustansya, daining cause of action itong isinaangat na kaso kan City Government of Legazpi kontra sa Provincial Government as in sa 2nd District Engineering Office pati naman sa kontraktor kan patrabahong iyan kaya napinjente baga forcible entry and may injunction with a prayer for temporary restraining order. Ibinasura ito kan korte tabi yan. Dahil pa kitang nahiling o naunang bitan o kaya naaraman na mapadagos ang trabaho ang physicalmente. Hiling-hiling ang tatabi Pugi dun tang istoryang yan. Nasa linyo muna si Joshua. Joshua, good morning. Go ahead. Yes, Sir Pio. Good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Sa dagdag pa niya tong bareta, padagos ngunya na nagbubunga. Ang itinanom na kumpiyansa asin tiwala kan mga otoridad sa mga residentes kan munisipyo kan Libon Albay. Initabi Sir Pio bagay na ikinakaugmangan niyan kan National Bureau of Investigation o NBI Bicol sa pagsabi na nagkapira na ang nare-recover na mga biktima dahil sa impormasyon, kooperasyon kan publiko. Hemplo nga rin naman Sir Pio kan nakaaging Marso 6 kan nakaagi pa sa naning aldaw. Kan may magpaabot naman sa indanin impormasyon kung sa igwadaanin sarong lugar na pinagsususpitsaran, pinaglubungan nin saro sa mga biktima kan Conception Group
kan i-verify kan mga NBI digdi mataryumpong na recover sa serpiyong Kalansay sa sitio Pinarik, Barangay Mulos-Bulos, Libon, Albay. Yan, so lugar na talagang mga delinkwente. May nako ang Claveras, yan na Kalansay. Iyo man ang so pinag-report baga ni Chief Jimmy na so pulanggi Libon MPS igwang na monitor na may nagtukad dyan na team kang NBI. To that tabi Serpio. And sa mga initial na impormasyon nga ning nakukuha base sa sulot daang gloves color blue, chinelas color blue, underwear color pula. Kaya nakaisi naman initial sa mga parientes magkaigwanin na DNA testing para makumpirmar ta pinag-aaligaran tabi Serpio. Posibleng iyo ini subang kay kana pabareta bagang nawara na para ice drop. Iyan, so haloy ng daing whereabouts na para ice drop. O na nagtitienda dyan na naparahanda akan na Concepcion Group na intelihensya o asset. Tama ka dyan tabi Serpio. Kaya susukya sa na verify na impormasyon sa pag-ugid man kan NBI Bicol. Mayo 2022 pa inilubong itong na-recover na Kalansay. Naku. Duman sa naunang bita ng lugar. 2 anyos na. 2 anyos na ang nakakalihis. Kaya pasalamat man sinda ta pinagatawan man sinda kan tiwala kan mga tao sa ngunyan. Tangali nang ma-recover. Ining mga dapat pang magkakurwa na matawan man lamang nin kumbaga tamang proseso o tamang pagpalubong. Kaya expected tabi sigun kay Attorney Jesse Jimenez kan NBI Bicol posibleng sa mga masunod igwapa dahil man iyan sa tabang kan publiko na kumbaga sigun sa iya padit-diit na nagbabalik ang tiwala sa mga autoridad. Iyo, di kwampalan ito talagang baka iyo na yan iyo na anso haloy na inabutan mo ito tabi Joshua na istoryang yan? Inabutan ko na yan tabi Serpio Impact plus report nga na yan ni Kuya Jimmy ka ito. Diyan sa Tagapulanggi baga kaya yan na biktima. Kaya pigpahanap sa man iba-ibang lugar nakaabot pa nga ni Dang Kamsor so panawagan. Iyo. Ito pala niyaon dyan nakaabot sa partikan Mulos-Bulos Libon. Iyo, kun iyo na yan. Kung halimbawa makumpirmar na iyo talaga Serpio sa paagi kan DNA testing. Iyo mananggad pero itong so gloves, buda so underwear na pula, buda so chinelas na blue, may mga indicators na. Initial Serpio nagmamatch ang confirmatory kay ni so testing DNA. Iyo, sige. Tabi Serpio, so yan ang dagdag na impormasyon alidigdi sa lawas kay Baan Kusiboy, NBU Interns, Joshua Pino, DCGB. Salamat Joshua sa istorya hali dyan sa luwas. Kung sa tuya pong marurumduman iyo anso ipinag-report ni kumpadring Jimmy kanakaaging aldaw na igwan ni na monitor yung Libon MPS na igwan ni dyan talaga ning aktibidad yung NBI. Baka iyo na yan. Haloy na bagan padingdal na pinaghanap para ice drop na pinagginadan palan dyan. Kung iyo na yan dyan sa mulos-mulos kan Libon na pinagtutubudan kan Concepcion Criminal Gang ka ito group. 15 lapas alas 10. Kumpadreng Jomar, what's happening? Good morning. Salamat pa rin Pio sa mga dagdag na bareta sobra sa 500 na mga taga-barangay Hunok kan Malinaw asin pagtaraning na barangay ang nag-avail ngunyan kan mga serbisyo medical asin dental asin iba pang serbisyo digdi sa barangay Hunok kan Banwaan kan Malinaw. Ini matapos na magdayo digdi sa nasabing barangay ang Ako Bicol. Pikapanginutan mismo ni Congressman Gil Bucalon na sa mga oras na ilingani nagpapahayag digdi sa atubangan kan mga nag-avail sa ining serbisyo medical asin dental na wanta daw pidit na Congressman Gil Bucalon. Sa buyan po opisina sa anuman po na pangaipuan kasatuyan pong mga namumutan ng mga konstituentes hindi po sa munisipyo kang Malinaw Albay.
Aram ko, na busy na sa kada section, di sa na po pagpaparahaloyon, di sa na po tiyaga. Dahil ining serbisyong medikal, dental mission, together with local recruitment activities, para po ini sa Saindo asin libre. Atod po ni Congressman Jill, asin kang ako Bicol Party List. Tagabos, salamat, asin Marinaldo, asin Diyos ang matalo. Kay Congressman Gil Bongkalon, inabot ko ng katso pagtaramo. Matindi. Ano na ko mag-aurong tayo nila? Guyodon mo. Oh. Lahat. Duman sa rayo sa speaker. Balunta daw. Sige daw. Kong. Swarayo sa speaker. Ay, actually, diba, nakalive ka kami. Oho. Madali lang. Kong, si Tio Fernandez sabi. Hello? Hello, Congressman Jill. Yes, Sir Pio. Marina Pagkaga po. As in, Marina Pagkaga man sa naghihinan nyo sa imong programa. Opo, maugmahon ta talagang sigan hiwaskan sa tuyang pagtaunin na serbisyos pag-asikaso sa mga yaon dyan sa Premier Distrito Tabi. Ano po? Yes po. Alam mo man, ako Bicol Party List na mo na talaga yan sa paagi ng pagtaunin na serbisyo publiko. As in, yan po, dapat asahan sa mga kapwa na Bicolanos, lalong-lalo na po yan, na kadako lang sa tuyang pong programa na pinag-asikaso as in abangan sa tuyang pong mga constituentes. Iyo po, ano-ano ko niyan? Ano driving factor na lalong minapursigir ka mo na matawan yan in tabang ng mga manlaylay na sektores Tabi, Congressman Jill? Well, of course, we listen to the concerns, to the problems, to the complaints, as in, so mga hinahin po sa tuya pong mga kababayan. And that is why we would like to address that through these programs and other services na kita po bilang party list, bilang kongresista, saro kita sa may tataw pong solusyon as in mga kasimbagan sa mga kinatampang po na krisis sa tuya pong mga kababayan. And that is why this is the driving factor na sa tuya pong pinaghuhugutan, and that is why we are always motivated to do this service para po sa mga kababayan ng Bicolano. Opo, kuhaan kong pagkakataon ko, maiba kita. Kumusta? Maipasar daw sa plenaryo bago mag Semana Santa sa tuyong economic chat sa Tabi? Well, kang Wednesday Tabi, Sir Pio, pinasar na po, inaprobahan na sa Committee of the Whole ito pong resolution of both houses number 7. Ang intention po Kenny is to amend the economic provisions, particularly duman po sa institusyon ng edukasyon, advertising, as in media. Yan po, or mga public utilities, no? So, we are expecting this to be approved, no? Before the break, ngayon po na bago mag-aboto ng Semana Santa. And yan po ang trajectory na nahihiling when it comes to the passage of RDH 7. Opo. Kung igwa kang mensahe man dyan sa mga taga-Premier Distrito, madangog po kami. Go ahead, Congressman Jill. Well, ang ako Bicol po, as sinasendong lingkod, si Congressman Jill Bongkalon, ay magpapadagos lang po sa tuyang trabaho, as in sa tuyang pong opisina, bukas po para sa inyong pong mga concerns, as sa mga problema. And in my capacity as the representative of ako Bicol Party List, I am willing to extend my service kung ano po mga pahingapuan, hindi sa Banuan, hindi po sa First District of Albay. Yaon po kita pirme, as in asahan po nindo na tutugunan ta po as ito po mga pangaipuan. Salamat, Congressman Jill. Salamat tabi, Sir Pio. Okay, thank you very much, Congressman Jill Paripio. Para si Rinya na nato. Ano? Ako kayo nakalat na ma-interview. Langya ka. Ininotan mo na naman. Siyempre, Pio Fernandez ang angkor. Buwa ka talaga. Ito, nagsuroso na sinda. Suroso na. Sige. Nga, no? Digdi pa rin Pio, ang nakubikol sa medical mission, iyo ang Tanchuling Hospital na nagpadardinin na mga doktor at mga nurses at kung pati mismo pagkaon, may mga daratinda. Katabang mandikian mga uniform personnel, Philippine Navy, Coast Guard, Bureau of Fire Protection, na may mga mga dentista, mga nurses, as in, niyong pa mandikti mismo sa Sunwest
para nagka-ako ng mga aplikasyon sa trabaho. Iyo. So, bali dakol-dakol ditian na nagparticipar. So, pero, tunay ko nabanggit pa rin ka na. And of course, ang isip-sipot ang punong barangay sa Makasikado, si Willie Fredo Casilla. Ang naging representante ng lokal na community, si Municipal Councilor Joan Doyon. Magpapadago si Paditiyo, ang makayon di tayo ko digding X-ray, iguang tudi eco, ang tudi eco mahal ng magapaditiyo sa puso. Mahalon yan, iguang digding tudi eco, ECG at hindi pa ang blood chem sa aga, mabalik digdi ang mga technician sa aga para sa blood history na itigo preserman sa mga tumagabil ka. Sige. Napanipiyo mga pamilya, hindi sa Barangay Yunok, kan Banuan, kan Malinaw. Jomar Bien, BCTV. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Ale mismo dyan sa Barangay Honop, kan Malinaw, Albay, kasabay si Congressman Abogado Jill Bungalon, kan ako Bicol para po sa pagdataonin serbisyos sosyal. Padagos iyan, sostenido iyan kan ako Bicol Tabe na mga serbisyo sosyal. That is apart from their main responsibility na lawmaking. Yan, dyan pa puminoon ang ako Bicol sa pagtabang sa tao, sa pangangaipo kung anong pangangaipo, pinagpadakula yan, pinagibong institusyon. Institusyon na po yan na ako Bicol Tabi sa pagtabang. Bako sana sa siyempre, so primerong pig-atender ninda, so pagibuning lay. Tayo ng trabaho kang congressman, party list representative, congressman sinda, as party list representative, pagibuning lay. Pero, day pigtunungan, itong so pagtauning serbisyos sosyal, medical, kung ano-ano, dental, yan, tabi, oportunidad sa trabaho, yan, ipinadagos yan. Institusyon na yan dahil nakaanin na mabungkal pa, duro diretso na po yan. Yan ang karahining sarong party list na yaundig di sa to, midbid ta, ang mga taga dyan, aramtan opisina kunsain, aramtan mga coordinators sa mga munisipios, probinsyas, igo kitang nararanian, ikumpara mo man sa ibang mga party list, aday mo nga niisi kunhain ng opisina. Minapasirilag sa ng mga tao kung eleksyon, so tao ninda, minapasilag sa na sa to kung eleksyon, tamahagad kan sagradong bendisyon para sa eleksyon, iboto sinda. O pagkatapos kanain, kahiriling mo ang ibang mga party list na, dahil solamente ako Bicol. Talagang, yaon po yan dyan. And in fact, yung saro man sa indang pinagkuhan, on the lighter side, kan oral daw niya itong pagbuhay-buhay, yung Urugmahan, Karantahan, Tarabangan. Diretso po yan. Season 10. Digdian sa DCGB naman, nagpoon. Kay itong Congressman Rodel Batucabe. Diretso sa Congressman Pido Garbin man kaito. Sagkod ngunyan, diretso kara Congressman Zaldi, Congressman Jill. Budakan ako Bicol sa pamamayuman ni Executive Director Attorney Congressman Pido Garbin. Ang katuyuan kanis, may konsuelo lamang and ma-discover, ma-cultivate itong suigwanin na kakayanan, talent sa pagkanta. At nganing kunyan lamang ma-harness and matawan sinaning oportunidad kung inkaso tabi bagano ang grand finals kan pinagigibo po duman sa siyudad nin Naga, tiyempo sa kapiestahan kan mahal na Nuestra Señora de Peña, Francia. Yan, tabi ang patron kan Kabikolan. Ayan, sa tuya yan, kaya pigtatawo po yan na permi, mga parakanta na yan sa Urugmahang Karantahan, Tarabangan. Sige, di paano lamang tabi. Sa pangaran naman, kambilog na fuwersa dyan sa luwas, ang news team, Pading Jomar, Pading Al, Chief Jimmy, kumpadring Jimmy, Joseph Bino, Henry Mata, Pio Fernandez, Pading Nalbaldo, Jerome Nico Martinez, Madam Shia Leron, Angel, Jen, siyempre News Direct Mar, Razel Cortez, Jimos Barrios. Kami po naglalaong na tawan minanaman kamo ng serbisyo sa abot kan sa may makakaya sa pagkan informasyon kalinga na si Dibapa sa tingog kan Banwaan. Viva Señor Santi Cristo. Salamat. Happy weekend. Masunod tulos News Direct Mar. Ako po si Pio Fernandez.
Sa indong nadangog ang programang Tingog